Caryl a dwi'n gweithio i Senedd Cymru fel swyddog addysg ac ymgysylltu â phobl ifanc. Dyma'r vlog olaf yn ein cyfres o vlogiau sydd wedi'w selio ar adnoddau'r Senedd o gwmpas pleidleisio 16. Fel rydych chi'n gwybod, mae 4 vlog i gyd. Mae vlog rhif 1 yn edrych ar hanes y Senedd, vlog rhif 2 yn edrych ar pwerau'r Senedd, vlog rhif 3 yn edrych ar aelodau'r Senedd, a vlog rhif 4 yn edrych ar pleidleisio etholiadau'r Senedd. Fel y vlogiau eraill, bydd y vlog yma'n cynnwys pwnc trafod, fideo wedi'w animeiddio a tasg i chi ei gwblhau. Mae'r vlogiau hyn yn rhan o gyfres ehangach o adnoddau gan y Senedd o gwmpas pleidleisio 16. Mae'n bosib i chi gael gafal a rhai yn defnyddio'r link sydd ar y sgrin, a mae'r link hwnnw'n mynd â chi at dudalen hwb, ac yno mae'r adnoddau i gyd i'w weld. Fel y wyddwch chi'n barod, ers Mai 2020, mae'r oedran pleidleisio yng Nghymru wedi'w gostwng i 16 oed, ar gyfer etholiadau'r Senedd. Mae hyn yn golygu bod pobl ifanc 16 ac 17 oed yn mynd i cael pleidleisio am y tro cyntaf yng Nghymru. Mae'r vlog yma yn mynd â ni drwy'r broses pleidleisio. Fel eich bod chi'n gwybod, fel pobl ifanc, beth sydd angen i chi ei wneud pan ddaw'r amser i chi fynd i'r blwch pleidleisio. Ar ddiwedd y vlog diwethaf, gofynnais i chi ystyried y canlynol, a dyma fyddai'n pwnc trafod yn y vlog yma. Pam bod pleidleisio yn etholiadau'r Senedd mor bwysig? Ystyriwch y canlynol. Pa bwerau sydd gan y Senedd sy'n effeithio ar eich bywydau o ddydd i ddydd? Dyma'r tro cyntaf i bobl ifanc 16 a 17 oed pleidleisio yng Nghymru. A mae Llywodraeth Cymru yn gwario oddeutu 17 biliwn o bunnau flwyddyn ar materion sy'n effeithio arnoch chi. Cofiwch, mae'n bosib i chi roed eich sylwadau yn y blwch sylwadau isod. Wan, mae'n amser i ni wylio fideo arall, a'r fideo hwn yn canolbwyntio ar pleidleisio yn etholiadau'r Senedd. Nôl yn yr etholiadau Prydeinig cyntaf, dim ond dynion cyfoethog iawn oedd yn cael pleidleisio. Dros y blynyddoedd, mae mwy a mwy o bobl wedi mynnu ac ennill yr hawl i bleidleisio. Os ydych chi'n 16 oed neu'n hŷn ar ddiwrnod yr etholiad ac yn byw yng Nghymru, gallwch bleidleisio i ddewis aelodau am dymor o 5 mlynedd, i wneud penderfyniadau ar faterion sy'n effeithio ar eich bywyd bob dydd. Ond sut byddwch chi'n gwybod dros bwy i bleidleisio? Bydd y mwyafrif o ymgeiswyr yn sefyll dros blaid gwleidyddol. Cyn etholiad, bydd pleidiau hynny yn cyhoeddi manifesto, dogfen sy'n esbonio beth maen nhw'n gobeithio ei wneud os bydden nhw'n ennill. Mae rhain yn cael eu cyhoeddi yn yr wythnosau cyn yr etholiad ar wefannau'r pleidiau ac ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae'n bosib y cewch flas ar flaenoriaethau'r pleidiau a'r ymgeiswyr ar y teledu hefyd, mewn dadleuon gwleidyddol a darllediadau pleidiau gwleidyddol. Ydy pleidleisio'n syml? Ydy. Gallwch chi gofrestru ar-lein ac mae'n cymryd 5 munud. Unwaith i chi gofrestru, byddwch chi'n cael gwybod drwy'r post ble mae'r orsaf bleidleisio yn eich ardal chi, a gallwch chi fynd yno rhwng 7 y bore a 10 yr hwyr ar ddiwrnod yr etholiad i fwrwch pleidlais. Does dim angen mynd na dim byd gyda chi, dim ond mynd yno eich hun. Mae'n bosib pleidleisio drwy 2 ffordd arall. Os nad yw hyn yn gyfleus i chi, gallwch wneud cais i bleidleisio drwy'r post, neu, os na fedrwch fynd i'r orsaf bleidleisio, gallwch ofyn i rywun arall bleidleisio ar eich rhan. Mae'n amser am ein tasg olaf. Ar y sgrin, mae linc sy'n mynd â chi i broffiliau 4 ymgeisydd dychmygol. Mae 3 ohonyn nhw
yn cynrychioli pleidiau, ac un yn sefyll fel ymgeisydd annibynnol. Eich tasg chi yw darllen dros y proffiliau ymgeiswyr dychmygol hyn ac ystyried pwy fyddech chi'n pleidleisio drosto eich cynrychioli chi. A pha blaid fyddech chi'n pleidleisio drosto i gynrychioli eich rhanbarth. Efallai eich bod yn hoff o un ymgeisydd yn benodol, o bod yn well gan chi bolisïau plaid arall ar gyfer y sedd rhanbarthol. Neu ella, hoffech chi bleidleisio dros yr un ymgeisydd a'r un plaid. Mae linciau hefyd ar y sgrin i 2 bapur pleidleisio, fel eich bod chi'n cael syniad o'r hyn fydd o'ch blaenau chi pan da chi'n mynd i'r orsaf bleidleisio am y tro cyntaf. Unwaith mae'r etholiad wedi bod a'r canlyniadau wedi'w cyhoeddi, fel arfer, bydd y blaid sydd ar nifer mwyaf o seddau yn y Senedd yn ffurfio Llywodraeth Cymru. Ond mae yn bosib i pleidiau benderfynu ffurfio Llywodraeth gyda'i gilydd hefyd. Yr enw ar hynny yw clymblaid. Wedi hyn, mae'r aelodau yn dewis llywydd sy'n cadeirio cyfarfodydd yn y Senedd. Maen nhw hefyd yn dewis prif weinidog sydd wedyn yn cael ei benodi gan y Frenhines i arwain Llywodraeth Cymru. A bydd y prif weinidog, gyda caniatâd y Frenhines, yn penderfynu pa aelodau o'r Senedd ddylai ymuno â Llywodraeth Cymru fel gweinidogion Cymru. A dyna ni, diwedd vlog rhif 4. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am wylio'r cyfres yma o vlogiau, a gobeithio eich bod chi wedi mwynhau. Pob hwyl i chi, os fyddwch chi yn pleidleisio am y tro cyntaf yn fuan. Os da chi wedi dysgu rhywbeth, pam ddim rhannu'r vlogiau hyn gyda'ch ffrindiau neu rhannu nhw gyda'r ysgol. Cyn i mi fynd, be am chi roi cynnig ar y cwis Kahoot mwyn profi'r hyn da chi wedi ddysgu.